Baba? Oh. Oh, oh, oh. Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha, khaio jotono kaham tongbai na hinwi. Ga tabuk khe sakla bwsa bwsa kha. Bo tabuk se bwsao, chini nokni jotoni se last bwsanai. Bo chini nokni raja ta. Hinkhe ama khe hi ayang mai muchi songbai kha, mai songkha, mui potni songwi paikha. Hinkhe ang khe yang tabuk chini nogo gas thapo tei kaisa mui box se kai haikha. Khe baba bwsa kha ba, biscuit twi phaikha. Baba no biscuit chari gra nai. Baba, jotono sai rwdi, "Good morning." Oi, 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 oi. O, saya da, saya da. "Good morning," hina. Higa tho, ang bono tak biscuit chari gra na. Olo norok tisi malai suan. Tam hin. Baba no khe chariwi tabuk wngkha. Ama thani ri rwkha. Baba no ang yang chari sini, ama bo yang chari wngkha, mai chai jakha ta. Hwnkhe ang bo tabuk mai chanai, yang chini thutai ta phano tisa jaya. Yang tongkho, yang tongkho. Jora waisa khe to mai chalaina nang ba. Ang khe yang mui songna box samani. Joto ri box se kanai thangkha, tangkhe baba no charna nang ani bwla. Hai hinwi, tabuk khe mui kutugwi tongkha ani. Mui munkhe ang bo mai chaina sinai hinwi. Ar babu hinkhe phungaio wngkha Agartala thango. Wngkha driver bai twlang thango hinkhe mai babu no khe mai tiffin carrier badio khe mai ri rw kha ama mui songbai mani bwla. Hinkhe bo hinkhe tabukno bazar ni phaio phungaio bazar thangmani. Miya horo o chini nogo sanja jora je nana phai phaimani o nana awan rw phaikha. Hinkhe norok nukha na o hangrai phuru rogo chwng awan khaimani kaisa bisingo narikra khurugwi rwui. Ya chwng khaimani hinkhe aphuru mami ko mami do khamu hi ko mairung rungjak bai mairung alwa milogwi khaimani. Hinkhe miya khe nana rok hinkhe sudu mairung alwa ni khaiwi o awan ta hinkhe sanja jora. Abono chai chwng miya hor khe mai chalailiya. Hinkhe o awan chai ang horo aswk khe gas wngkha. Degre kheno gora kosok bai phaio. Tak phungai male puran bohok khaima wngwi tongkha, khe bono sakha ano bohok khaima bithi twi phaidi hinwi, khe bo tak ano bithi twi phaikha, bithi chai nakha, khe bo hinkhe mai chadi, chwng miya hor khe mai chalailiya, mai chadi miya horo mai chaya ni ba, hinwi sama se bo hwno ang bo tak tiffin khai khe ang mai chaya hinwi, khe ang bo tak mui munkhe mai cha sinai ta. Hwnkhe ang oro tamo tamo rwkha, ko alu, kosoi, berma bwtwi songwi tong tak. Ko o nana ni phaio kosoi bo. Abo ni phai nana sanja jora chini nogo phai phai o nana. Bini bohokno kosoi tong bwla hwnkhe bono kosoi phatini hai rw phaikha hwnkhe miya phaisa songkha. Tini tei phaisa ang berma bwtwi chanai hinwi narwgwi rwkha. Oko, ama khe baba no achugwi tong. Ang khe yang mui twi haikha. Mai chanai hinwi kosoi bai alu berma bwtwi ba tak mai khurui nai gana. Mai khurui twi phaikha tabuk, wngko. Mo hinkhe toktwi bai alu songmani, mo hinkhe alu moside. Mo khe ang tabuk songmani kosoi bai alu berma bwtwi. Ar mo khe kosoino, kosoino alu bai rwi, wngko akran rwi thok rwi songmani. Akran burjak, thok rwi songmani tama. Tei mo hinkhe miyani mui si, miyani mui, mo bo alu moside miyani. Hinkhe tini dal songkha, dal khe tang chaya hinwi naliya. Ama khe tabuk baba no asromo twlangwi thanglaio, mwtai khulumlainani hinwi phungaini. Ang khe to yang taphano mai chai tongo. Mai chabai akhonwi baba no twi Pinky sona thang kisa berai tongmani. To tabuk khe baba no twi chariwi ayang iko bisna no tisa kata, ithutai no tisawi bono khe tabuk aro carton thepe rwkha, rokoi tongo yang ithutai. Taphano tisa jaya kho, thutai tisanai. Abono oro khe table kisa poriskar khaina hinwi table dugan di manai. Poriskar khaidi, haphano hai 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 twi berai rwphaijak. Abo haino tei sila tepai tongwi thang. Hingke tabuk o thutai phat phat tisai jagana, tisabai. Imo table no poriskar khai nok rok phargana. Yang wngko 11:45ta tamwi tongkha. Babano twi tukura nangnai tini le. Khe amani bagwi khe twi muthungwi rwkha. Ama khe babani ri rok subaikha, ri rok sui chini ayang khe phatani thapa tongmani. Aboni o bwskangni o je abo hai tongmani, tamo hino abono, abo wa rwi bai thangkha, khaklai di hin, thapani khaklai hin. Hai miyang bo kaham kaso, khe abo bai thangkha. Khe abono lepakha, khe o ri rok sono swkangno ang amani bagwi twi tukunani bagwi twi kutung boksai rwkha, kok current no. Ama i salnwi saltam nomwi twi thandai twi tuku, hinkhe miya horo ni hoite khe bini tojra khor khor wngwi, mane morom morom wngwi kuchugwi tongkha. Hinkhe abono ma songma tei nwng twi kutung bai twi tuku, twi thanda bai, hinkhe ama song twi thandai twi tuku. Hinkhe Sore hamya bong sene bile hai tini khe twi kutung tongo hwnwi twi kutung kuai rwna. Hinkhe tho hang tak dos jodi thutai kisa begana. Abo kaisa kaisa khe kam khaigana jetokhon baba kha kaham wngwi nai tongsak ta. Tata ridi baba joto tata. Tata. Nai tong no. Sakla bwsane nai tong. Baba khe ko. Tabuk bo nai tong phan sakla bwsa, ako kaham sa. Baba. Tam nai tong no? Tam nai tong an motom? Nai tong thas khe bo. Legi thangka han joto de kam khai. Tabuk mo kisa thepjanai tong kha sungno. Twi twi hai ka balti o khai. Tabuk i table no kisa poriskar khai rwgana. Ang abo sogwi phaiman. Nai talang di. Na toni di na. O sap kisa tongmani ang tok twi hai kama. Bangla sapa nai na dikhe. Ama khe tukna thangka twi kutung khai rwma ba. Ang khe tabuk kam pai pai gana. Ama khe ma lengwi thangkha. Twi tuku bai tabuk ri lam bai kha. Sakla bwsano khe ko bambi twi phaikha, kapsukha bo tai tongna nailiya. Khwnai bo naidi longmani. Ba. Iya. Baba. Khiklai siro khe teisa. Ama khe tabuk ayang bwsa tutui. Ayang waisa thapa songo phaio, waisa oro bwsa phaio. Babani bagwi ata salamwi tongo. Ang khe ko. Oro sakla bwsano. Ani yakung khai mokol tonko. O. Oro bo hain sip sip tini. O, nahandi gulab buphang rok hain jori tongkha. Mo? Naidi. Nong nang. Kaisa kok sawano. Chini gulab buphangni belai kai bisuk naila. Goni naidi. Lekhai naila norok. Iro satta bwlai. Mo je somoyo ang paitu phuru Kharchi melani 2018 o paitu ang mo. Aphuru paitu phuru original gulab soi soi jebo chwng. Ko tamni sanai khorsa no khorsa yapha laio. Khajrogo bero. O! O ma hinwi ringwi tongkha. O ma, o baba. Paitu phuru to kaisa barjak no. Barjak se nai paitu khe ba. Abo se nogo phai bo. Barni bartham khe barkhe original gulab. Abono olo hikhe tabuk khe tamo hai jang chikon chikon khe. Bui khe sao ta China gulab. E hai khe se bar sio. Mo hikhe ang ayang ani mama songni parani twi kai phaimani. Mo hikhe tagi bai kai kalang thamani mo pata bahar khumba. Aro abo to nongno aloe vera ni kok to ang sakano. Kathaliani twi kai phaio hwnwi. Hwnkhe abo se tabuk khe gulab satta bwlai bari tongkha. Hwnkhe ang mo kaisa jaga nukha je gulab buphangni satta bwlai hwnkhe mo hai. Mo hai satta bwlai hwnkhe o gulab baira hinwi. Pasta bwlai hwnkhe gulab baro. Hwnkhe abono tabuk ang uansuk tongo, mono waisa yaphangni soho khe tanwi miski ri rwnai. Pasta bwlai de phaino. Chup tongnai baba, nwng ang kok saputi no. Eng, eng, ang kok saya tongkhe, bo tei kok sagla. Hwnkhe abono sama ta. Mono waisa tanwi bokhorogo khe miski rwnai, naigana pasta bwlai de phai jodi. Tei phera sa hai kheno hai. Satta jodi bwlai phaio hwnkhe ang mono tanwi paisino. E khum bahang. Waisani yang tanai joto satta bwlai ma. Baba akon bo sok paikha Agartala thangmani. O ayang naidi. Gate tikhe yathung hon honwi tong. Chini dara driver phai tong. Sok paikha. Baba no twi tukurwi chari muthwi rwkha. Tabuk khe thwi tongkha. Ama khe ungkha ayang thutai khe kwlangwi thangkha. Tabuk khe baba no ang aro mokholi risinai, muthwi risinai ta. Hwnkhe ungkha aro ri kisa tongkho thepjaknai. Oro no thebwi rwnai khe joto twi tugwi paikha. Tabuk ang simi tongna tongkho aro ayang chini phataro gari thik khainai mekar phaikha. Gari chakka tamo jani wngwi tongkha. Hwnkhe naigana tak twi tugwi de mano, tak khe nokhla kam khai tongkhe aro tanki thang twi tugna kisa osubida hai wng ta, uncomfortable hai wng. Khe abono baba no mukhul gana, mukhul pore ori no thepnai, thepwi pore phataro thangnai. Mokholi rwkha baba no, hwnkhe wngkha abo khe mekar gari thik khainai. Ama khe oro asugwi nai tongo. Bo khe aro sera aswk aswk giyan di tongo. Twi tugwi phaikha, tabuk khe sob somoi niyom, sindur, tip, hwnkhe lipstick kisa ma phulo ang. Ang agi sikla jora hoi thanani mo loi tongo. Ang twi tugwi paikhe lipstick phulani, mane ang lipstick sara ani khe soli. Hwnkhe babu hwnkhe yang newspaper pori tongo. Ama khe wngkha mai chanani bagwi mai khuna thangwi tongo. Wngkha oro hwnkhe mui twi kwlangwi thangkha. Agi rogo ani dol song sao, nwng kuno phuila phano tongdi. Lipstick mal sikla jora to wngkha tip sindur kwrwi no. Sikla jora ang jero phano okhordi, jesomoi ang Agartala rogo bara tongphuru. Mane ani mwkhang kuno phuila phano ang moisturizer rok bo agi kuno phuljakya. Kintu ani lipstick ma tongnai sob somoi. Abo ani dol kaham khe sai mano ang lipstick sara tongwi si maya. Phungai thwi bwsajwk rok aswk phuljakya kintu twi tugwi pai ang lipstick phuila khe mane ang twi tugwi sajugwi ready wngwi mane wngwi bo wngya hai se ma tongo. Ge hai ta. Hwnkhe baba ko ta phan bwsaya khoba thumani. Hwnkhe ang tabuk kisa baba ni logi rokotwi video edit khaigana. Hwnkhe saimaya ta koi bosor jora twi phulwi mano, bwrwi chwrai khe bo tei bwrwi lipstick phulwi manani, tani loi ta phano yakarwi maya kho sikla jorani. Baba! Thwi bwsakha, thwi bwsai se ama baksa asromo thang phailaikha. Tini roibar 3ta o mwtai rwo. Hwnkhe thangwi phailaikha. Ama hwnkhe tabuk phai se, ayang phaising. Ri rok roi tongkha, bo hwnkhe tamoni twi tugwi phai so genji chumwi okhna nai tongo. Black, black, jotono black bini khe. Good evening. Hwnkhe oko yang khe posa tujak, ama posa twi hwnkhe putla kwnwi tongmani kaisa bo chakha, hwnkhe tei kaisa khe mani bagwi ama khe totra hai mani se, hwnkhe mo hwnkhe misti tumani babu miya, hwnkhe miya ang kaisa chakha tei kwtham tongmani do, chaitani bisingo hwnkhe bo tak kaisa chakha tei kwnwi ang chasinai to. Khe ama to totra hai ma hayung ama tamo koti jinis rok chaya. Baba, nwng chanai da? Oh, baba chanai pho, misti chanai pho baba. Bono tagi riya hini da? Tamo, tamo. Buino patla putla buino swngo riya diba, bo hai hai khe naisik tongkha. Putla. Ama. Nago baba. O ko o. Sanja jora nana phainai, bo jodi asromo phaikhe, chwng babana talai thangkhe, babani hini extra putla rwo. Mane borok kotorno to jotono putla kaisa kaisa rwo, posa. He. Yapha khorokwi tongmani. O nahani ayang gari dai tong ble. O ko nahani bo yang tamo ko nahani ko ko. O ko ko. Bwsai thangkha waisa. Gari dama nukhe bo, se gari kana muchung jamani. Gatho, ang ta posa chai nagana, ama na phaidi ba. Abo aphuru gari norok kam khai tongya da. Gari kam khai tong khe aro bahai khe ri lamnai ba, hayung aphuru ri lamnai. Ama tabuk nakha ba, ang khe aswk aswk chai nagana, ang tini kwsa tei sida khai khe ano bahai nang bai sadi kisa. Oko bini sundori nokha tabuk yang twi kwlangwi thangnai ta. Gari bai okhornai ba. Nahande, ani bwsa ang sai tongmani. Ano lo, lo. Chanai baba, chana, chana. Nono kuchukna kiri belai sakla. Yasi ta wadi baba, yasi ta wadi. Chadi. Kwlai thangkha. Ama khe ayang sorok gana o. Sabi ang kok sawi tongo. Chwng khe buma bwsa berai lai phaikha bo tabuk. Na baba? Nana biyang thangwi tong? Chakla? O, chini ri tong phai bera o rojaknai. Aboni naya thangwi tong. Hai. Ri kwrwi ba ama ang beranai hinwi se okhorwi tongo. Yak soro phaimani nukha, yak ma phai tongkha ta kisa. Chwngno khibi biyang berainai hinwi swng nanano. Biyang berainai chwngno khibwi. Borok thangwi tongmano. Berainai hinwi. Ma berailiya chwng phai rwkha khe nogo no. Ata chabilani. Matro baire siya na. Ang bo nwng ri siya wng tong khna hinwi ri rona thango hwna hinwi tong. Baba buko baba ni chakla buko chakla. Ili. Ang khe yang gunda bisingo achugwi video edit khai tongmani. Gunda bisingo achukmani karon wngkha baba no uko i jaga muthumani sanja jorani. Bini thunani loyo wngkha. Hwnkhe uko thwi bwsakha ta, thwi bwsakha ta gunda bisingo video edit khai tongo. Bo hinkhe nahani uko. Yang o nana phaikha. Hingke o nana babu ang yang recording on khaikha bole video bo kana naisa naisa. Sirigi tongkha. Hingke asolai phati salai babana nai tongo. Ang khe tabuk video edit khai paibaikha. Abono olo khe ganti nogo thangnai. Tabuk ganti nogo phaikha. Tabuk tamwi tongo horni 8:45. Ang tabuk se video upload o ko khai rw ta. Upload wngwi tongo. Hingke oro hingke naidi uko. Mai phungai songmani no chwng tini tai mai songna nanglakha, o mai no nang ta kutung khainani box hai rwkha. Hingke oro hingke mangso, uko mangso iro 500 kaglak 100 tengani mangso tumani, hingke abono hingke uko rugwi nakha, oro hingke moso kwtwi sogwi nakha ta moso deng deng nani. Hingke bo ano mangso 100 teng twi phaikha, abono tabuk moso kwtwi moso deng deng thaske khe mai to. Mai kutung khaina rwkha, khe bo sanja jora phaimani, khe ang sanja jora kisa busy tongmani bai ang tei o mangso tumani rok nokno phunukliya, waisa rugwi tabuk phunukha ta. Hingke tho, ayang ko ama bai baba hingke tabuk ayang nahani. Kok khna hwnwi tong, saimano khana khana, ayang chengra thonglai tonglai. Khe hai sini khe ang tangya, moseng dengi nang phat phat. Ar ang tini diboro mai chaliya, aboni bai nong nang diboro mai chai tongo ba mai khuri achok kahini kunu saliya. Diboro ang mai chaliya, phungai bohok kisa haima norom wngwi tongmani bagwi diboro mai chaliya. Hingke tabuk ang moseng de bagwi no ang khe mai chasinai jotoni swkang. Hingke bo hingke mindol khoroksa ekdige mama kwlai, ekdige soman soman da, boyos soman soman. Kisa bini se okra wngano, haphano mili tongo, hingke bini tini birthday ni sana nai. O swkang dino birthday thangkha hingke bo teacher bla, hingke bo ri maliya kha miya bo sonibar miya, wngko bo to bai hachal korbuk phaising se. Iro bisamo joto laisik, laisik khai tongo. Haini bagwi miya ayang ni phai rogo khainani sombhob ba, tini to Sunday. Aboni bagwi bo tini doila rogo jai tongo. Bini bo invite tongkhe bo ba thangkhe. Deng bai kha moso deng, tabuk khe wngko. Yang mai taphano tungwi tongkho, tabuk se hoko kako. Ma kutung are or mode si yang wngko, ya si raja ja hinkhe ba. O jaga si tabuk. Hinkhe bo bo sok pai khana yang khorang khana. Yang moso deng rok deng bai jotono. Oro khe toni. Kono hani sakla bwsa hinkhe ama bai chengna thungma thungma. Ama khe lengjak kha tai maliya hinwi. Aro dokori rwkha bo hinkhe o nogo ani vlog naitung. Cake de mwsa kha sa birthday o thangmani. Sarikha. Mai khurgana tabuk khe. Ang manje samani moseng deng bai khan mai chabaina hinwi. Bobo sobai kha ba mai chai nasiwa no hwnwi. Amano swng samani bo bai chai paidi hinwi. Ama hino nok swng sagade. Abono la ang sana. Khe mai buyang kutung wngkha. Inge. gas mwthagwi rwkha. Mo hikhe phungani toktwi, bwtwi toktwi tei twisa tong, abo khe tama chanai, ama to poultry bahan chaya. Dal tongmani, hwnkhe ang je uansukmani dal tini song hino, kintu pore khnamale ama sao abo miyan dal se hino, hwnkhe miyan dal wngwi belai kwcham basi dal chamani se hino ama dal kibri khe bo to yang tok bahan mo sideng kran kran bo mai se miya mui bwtwi nangmani hwnkhe bono tabuk ang yang mai khursini toktwi no kutung khaina risinai ta toktwi mui khe bono bwtwi ri rwbantha toktwi mui. O baba, kono hande. O. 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 Ang khe yang mai khuri twi phaikha. Mo khe ani bagwi. Mo khe bini bagwi. Mo khe kosoi bai. Alo bini bwtwi ni bono kisisa twi phaikha amani bagwi narwkha. Hwnkhe mo khe toktwi muni, toktwi bwtwi. Oro khe mosideng twi phaikha. Chwng khe tawkirok bom bwsa rok kolaikha, mai chabai phai. Baba. Uko. Ama khe yang mai chana nachukha hinwi sai mano. Mai chana nachukha. Bobo ayang rokoi mobile thu, bini thutai. Thuna rokokha. Oi. Ha? Thuna rokokha hinwi sakha ta nono. Thuna ang thuna rokojak se. Good night. Good night, everyone. Good night, everyone po. Thik to, tini ni video aswk jora no khana tei kaisa kwtal video tei norok video tini malai phinai. Jotono hor kaham, imang kaham nukdi. Tata. Bab tata ridi. Tata. Tata. Oh.